Obwate omosae korwa gochaka obogaka, omo MC omasike, oirwe emeremo, lakini ase kogenda ororo nabo ogwancha ng'aki omosae oyo naderivete. Tobwate omosae korwa Chabeti Nyakundi, inche tindi komosupport inche am not supporting Chabeti Nyakundi ekiagera are UDA inche nkabagwanete amo. Lakini ase kogenda ororo, nabo okorora ng'aki aderivete ang'ana chipara kera ase, otari omosae. Omwesimiwa Sibani Osoro nabo togo totari gosea nere kende gionsi, tori gosea nere kende gionsi inche nkogoteba agende ka, egento gekero nkomobunia egento atari gosapoti omwesimiwa Fred Okengo Mbae. Lakini ase kogenda, nabo okorora na omosae iga ase engaki eye yairwe obogambi, abanto banyorire emeremo, bakorire omosae ki otarakore Ase obosae bokoba okong'u ntobwate ebirogo tobwenerete abagaka babwenerete koba, ekero gokora ki buna ekio obogabana, ekero buna ekio obochie kia obopresident bwa ense, ngetagete omonto are okong'iria obongo. Ogochia kogambera abanto egurupu eye y'abasae bonsi pi bagocha eburukaine ekiagera tata omino igoro. Naki ore tata omino aronchoke abe nere omoke aye obe naye ore inse. So eyio Ase ase ekero nkobwate chiria ebirogo bi bibwate abagaka babwenerete kobera ororo na ebirogo bia abasae mbire ororo. Omochimi ogore. So you want to say that ng'a mosae takonyara koraa ase ekero ki'oborai bw'ense, mosae takonyara koraa ase ekero ki'obogavana? Takonyara. Goika otware experience. Ekenge Naki aro omosae mogochia ochake omosae ochakere korwa inse You are a- o- you are o- no- I know I know I know omosae eh, omoeshimiwa Ogori naende nekero kia obojumbe eh, okorigia aye naki orache konyara koraa otabwate experience. Nyuma otarachaka kobori chikura, nyuma otarachaka kobori chikura ekero okogenda IEBC aria, kwegure kwe ama kwegure ebinto ogosoma goturumboka kwamanya obo MCA nki botakeire, egasi ya omo MCA neye iga. Gose ekero okogenda esukuru, kwamanya egasi ya omochumbe nere riria, kwamanya ng'a. Kwamanya egasi ya obogabana nere eye, kwamanya egasi ya oboimereri nere eye iga, egasi ya obopresident nere eye. Inche insa nimache gochaka koboria obochumbe, naroche na ng'ise koboria obogabana bono iga tinkonyara. Tari tari ng'a ti ti tinkoira, nabo nkoira obogabana, lakini tinkonyara oyokora abanto. Ekiagera egasi ere ase obogabana iga ere enkong'u iga etagete omonto osafirie oborai gete, oberire ase gete, through experience kere ekenge. Kero akogenda, omanye ng'a iga iga inche, inche tata omwabo abanto aba bonsi pi bare abachumbe, bare constituency ekero omogabana na omonto omo. Either kare omo MCA, either na omogambi, omochief, either omotureti, abanto aba bonsi buna bokogambera. Ekero ore.